kufa fosia le vai o le take off na le ma ko fa fosia e vi ele chuno na ngi sa ko na mai le wa mai sta la no ko ka po mal sitin e lo la ko ya pro ayo fare I don't know how to fool them. I'm not here. I'm found out one son. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you. We live in the 21st century. Yeah. No, I pray for you now. Tapi nga kafi yol ba lele ya makoyo ko circuit for insinia ya mangu kai da ko ngang le God is good kai da ko le fa mai nga la wa nga o ya ka ma yai fa nga il me na mga ole tu fa nga ya yo ba le si se ki o nga la vengi va le mo ki Sudah dia tua makang malung ya mai. Kalau ingat apa kaya pong, kalau makan angin, kalau buku kalau kita take off, yo mulai ada di Faleolo. Kikia, kau kafe pai laki wa, kafe kau lah omai ada si fungal le. Kikia kofu mai. Dia le tua, orang le, wah, lagi ingat ya le. Asa simia suya kunga kai ka le fo le tua kilam me ka wa fa mai le tu soifu Faleolo awa ile si fa lo ko nga yang sa ko tanga ko fa ile si fa le le ila ke ni ka fi ba le le usa wala sumu i me lo pa ni sa ko se chon tang fa pe ni ka fi o ile mbanga mo va ya vi al fa la ngang ko pongi Faleolo ya maka ka usap ko do pasa la kalung ya le tua ya ele fa mai ngele tua ya orang ka mo pelang fa tai ya ko dili ngele tua kai foi mai ka puai ya mangisi o ai ngo ka puai ya wali fa mai nga ele tua long ka awang ko puai fa la ni mo fio ki ya ele ya si se foi lo ya ka umai oleh fa ngai le di long kan fa ka wa e nga le tua yo fo il vinga tia ila fo mal ko lo mo stand ya pasto ke le ko ma le na lo fa ka ko ya lo fi lo kilang ka plus God is good all the time. We praise you, Lord. Thank you, Jesus, for loving and for saving us today. Il kala faso ko sa mo se va le fa Jose yang inga la ver ma. Yo king kan ka ko se la pa se panga. Panga le yang le chua. Kami fa ingal pa la ki ka fi ku ba le ai take off lu. God bless.